Ia, ora ata te wa mata mo se talo. Ia nei tai fou. Yo vale tu o matou tama. Ai matou te le fai o se ngā luenga pe tau tala foi se upu tai au nei. Ia e mo lava na matou si a le tau langa o loto whaaftai i lau fio. E ala le lau tau singa ma lau pui puinga ma lau leo leonga le matou ola. Ia ua mawhai eo na matou au lia mai le nei ngā sa fou ma le nei tai au fou. Le yaso wa e foa, le yaso wa e whaapopo. Ia u whaapopo mai yaso lo matou ola. Au matou nonofo mau nei larorangi e le tu mau lo matou atua. Matou te whaafetaia o la ua fio. Whaafetai ta mai lo matou ola tulu i le malosi le manavo le ola o lo e whaasoa mai pea. Ma o matou tangata. Ia ine nei fo ia so fou lo matou atua. Ia fo ia tula le vi inga o le whamanu ma le whanetanga i la ua fio. Ia ili nei taia fou. Ina ia matuavi ia mavi ia ai o la ua fio e whavavau. Ta maa, ne o sauni o te tautarangia la upu li TAEAO le nei ta maa. Ia o se ngā luenga e whaia fua, pe au noa ma la ua fio. O le ala leo o te talo ai ta maa li TAEAO nei lau so soani. Ia au ina mailo wa nganga pa ia e whetalai. E moli o lau upu i ai o whinangalo maloto o tangata o lau nuu e maise o lau e kalesia. Ia i le TAEAO nei lo matou atua le tatalo ia fo i mai le loto mau ia o le loto matala o le poto au mea alofa lo matou atua ia se e fo i le poto le poto mita ai o tangata ai o le poto ina ia matou i loi o na fai o se ngā luenga ia e vi ia ai o la ufio nganga pa ia fai o mai o le TAEAO nei ia fetalai lava oe tau lava ina ia fa ngā mele ngutu le leo le lau faiva sei tu lau o tangata. Ia ai whitalai pea o ea nganga pa ia i le TAEAO nei. Ia e te mōli o lau whiau ma lau upu lo mātou. Tua, ia amataina e lau whio, whai wina e lau whio amaia. Ia fo ia tu pea le vi inga o le whamanu ma le whanetanga i lau whio. Ina ia ai oe e whavavau. Ai tu mai pea le whataua e lunga o mātou tangata. I lau ngoi, i lau suafa Yesu o talo wala o tuani. Amene, ma amene, ma amene. Ia, i ele tua nei tae fau. Whaataro whatu i lau whasaunga sa moa nei tu la o leaso. Ia o pa ia mausa o le ali toe o Yesu whamtalanga. O e ni manatu ma le talitonunga. E le toe mawhaia se poto ma se atamayo na toe o uina o pa ia mausa sa moa. Ia e tato a mai le pa ia na fua i pa ia uma. Ia e whaatalofa atu ai ma le anganga whaaloalo. Ia i le nei tae fau maloso i fumanuia malo le langi mama. Ia i lau whaasausaunga sa moa. Whaapitoa se whaatalofa i le au whai ngā ruanga pa ia le tua. Ia olo whapena o na whaafaile le malu. Ia i tulu inga uma o Aotearoa nei. Ia whapea. Ia tawhai fia o nei le langi. O fea o e au mauai mai ta sea i se i tulo o no tala inga o le malo o le tua. Ia whatalo whati a te oe le tangata o le tua. Ia malo wharitua i nei tae. Fau whatalo whatu fau. Ia le au keusiano. Le au whatua tua uma uso ma tua whawhine i le li i le au pa ia ma le au pele le tae au nei. Ia malo so i fua manuia malo te talo o lau te talo. Ia le o maua i pē le au whai ngā luenga ia maritele. No platform ese o alo matama whanau a Samoa. Ia o whape na ona momoli e tua i. Ia le upo le atua, ia po le upo le malo le atua. Ia i lea TAEAO, ma lea TAEAO i lea aso. Ma lea aso. Ia whaftai malo talo, malo le tapuai. Ia fie whatalo whatu fo i wo ma pa anga Global Kingdom TV channel. Ia o whape na ona lango ina pele nei ala leo ma nei ala ata o fea lava o e au mawai ma e alala i tawhai fia o nei lalurangi ia whatalo whatu ati oe ia male anganga whaaloalo nei tae fau maloso i fumanuia ia malolo langi ma whatalo whatu fo i sunga whawhengainga ia whereti i whapele wharitua i atise le ainga mana no whaalo nei tae fau ia whamalo talo, whamalo tapuai, ia le tua alenga taile ia ole e kalesia,
ia le lofa tunoa ia i to tono mangele ia malo talo malo soifo manuia ia i nei i tu la le aso ia o se fa talo fa lea o se fa tu lima o se fa feilo ai e fa feilo ia tuai ia male nganga fa te tai tele ia le fa sausaunga ale au ki siano nei TAEAO e malo soifo manuia el mana tu ola tato anga i lo le tato fa malo si i le TAEAO nei ia naua e tanga ia nei lungo le tato screen naua e tato tusi Ieremia iva foi po lusu tolu mali foi po e luas fulu malfa ia i leo le a maua tuai se MALU TAEAO FAALEAGAGA ia mo le ekalesia ke riso Yesu ia i nei TAEAO e lua la fai pu leo te fia fai tau atua leo ole a tari tonu olo i se fa malosi tonu versus ia lua ia mo tato uma ia au ke siano ma le au fatu tua ia uso me tua fa fine le li ia ma le au pa ia nei TAEAO le ala o le au fai tau atua ia versus ia lua ia mo tato ia na amata mata malia tua ia ole tato fa soa le TAEAO nei ia le tua Ieremia iwa foi po luas fuma tolu foi male foi po luas fulu marfa olo o fapea ona fetalai mai o Yehova aua nei mita le tangata poto i lona poto aua nei mita le tangata malosi i lona malosi aua nei mita fo i le mau oa i ana o loa a ole mita ina mita ia o ia i lene mea ina ua mafau o ia ma ua i loha au lava o Yehova o le faia le alofa ma le whaamasinonga ma le ami o tonu i le larolangi awa o mea ia o te fia i ai o lo feta lai mai ai Yehova ia o foi po e lua o le manaia i o se fe au o le o lo o afifi mai tonu o verses i e lua vai le upu le o le mita le tau mai tu tonu i pe fa lima o na mention mai le upu le o le mita tātou te nonofo ma mafau fo le po le ale winga o le upu tau o le mita o le upu le o le mita sau mai le upu fo le o le mimita po le post po le ale si o le proud ia male malia le upu le malia le upu le tono le fiongo pa ia le tu o lewa e whalongo ye le TAEAO lewa i foi upu ye lu o upu ia le perfecta o Ieremia na fai i le nuo Israelu i le taimi ua matua i whaalongo ngata i le atua o lava i le tupu o le perfecta le o Ieremia o le perfecta tangi to tonu o le fiongo pa ia le atua mafua mai la ona o le whaalonga ngata o le atua i le nu wala tau le tausia tu la fono ma pola inga le atua le na au mai e ola i le nu e o foila e amata mai ai tupu e amata o tupu o Utah ma tupu o Israelu o ila tau ia sa matua i te sa la tau le tausia i e polo inga matu la fono lena au mai ele atua e tausi e le nu o Ieremia la o le perfecta hava ai tala anga o le perfecta le ne fai mai e fai tau le Ieremia mumu le fai mai na o i loa oe na o i loa oe ai tele i ai le manava o loutina na o i loa nai loa na sila fia e le atua e le i ese tangata i ngo i Ieremia le manava o loutina
Le fa mai na o tofia oe. Kasi nga vaenga. Na o fa uina oe. O feme na tupu mea nai le fina ngalo o le atua e faito atasi. Na sila fia e le atua. Na tofia e le atua. Na fa uina e le atua. Ia le tangata le apo le perfecta le. Ele ese king o le perfecta. Ele ese perfecta i tonu o le manava o lontina. Ale ua e fa longo ia i le mata upu lea. Lea la ua tautala mai lo le perfecta. O le perfecta tangi. O le perfecta le tangi i teimi uma. Le perfecta le o Ieremia. Mafua mai la isa. Mafua mai ona o le fa longa ta o le nu. E tele mea le nu na fai perfecta ne. O le teimi tonu wale ana. Na fatu lai mai e le tua le perfecta le. Taimi tonu a ua ta pena le atua o le a alu le ngu o le a ave le nu e fata fea i Papelonia. Mana tua o le nu na o mai Papelonia ave. Na o mai sau Nebukanesa ave o Nebukanesa e fa kolunga sau Yerusalema. O le kupu lea. Le tupu le o 𝚟𝚑𝚎𝚎. O tangata i o 𝚟𝚑𝚎𝚎 mo ngauso. O na whana nau mai le tupu e ngoi a Iosia. O i lea tō kongu ala ia. Le nofo inga lea tupu. Lenga i le perfecta lea. Lenga saua e loa ia Nebukanesa ave lo whatangata o tau. O le mea lea. Leu ngā le kangi o le perfecta. Ia mio a tangata. Masela ko inga mio lea. Pe o le upu lea. Ua mika kele kangaka. Po ua mika kele ia tangata. E vai e tonu me le whamai. Whamai awane i. Awane i mita le tangata poto i lona poto. O le kaukala le tangata e tō tasi. Awa a tonu e le popoko uma tangata ai mea tau o le tangata poto. O le tangata poto le tautala i. A faifo i la o mai mata mai le TAEAO ne le fasi fai taulea. O oe o se tangata poto. Whalongo fo ina ia i le upu le whamai le perfecta. Aua ne i mita le tangata poto i lona poto. Aua ne o tato mita ai. Aua ne e wha maua lunga ai. Aua ne e wa ai maua lalo i le tangata. Ina ua e maua le mea tau o le poto. O le ale poto lea. O le poto wha le lalo langi. Kolu wa mea ia. A tato wawa ai fo ila i mea ia. Mo hata o mea fale tino. Wa tolu mea le fa mea i. Awane i mita tangata poto i lona poto. Awane i mita tangata malosi i lona malosi walua. Awane i mita le mau oa i anga oa. O feme e mau aitanga mea ie tolu. E mau ai le lalorangi. O mea o le lalorangi. Le tautala mai e le perfecta. Ai e foi la isi mea le fina ngalo ia Iova. Po o le atua. O mea nga e kolu. O le fina ngalo Iova le atua o Israelu. Ia faila e longa nguu. I le lalorangi nei. O umatato o iai. Le lalo ai. Ala ata o tupea famai. O le mita, ia mita o ia i le nei mea. Mea la le whamai ia Iova le atua i le nguu. Awangi i mika ka poko i longa poko. Awangi i mika tangata malosi i lona malosi. Awane i mita o ele kele au mea ma tele au oa. Awane i mita i au mea i e tolu. A lele fa mele fas fai tau. Ia e mika la le mele. Falongo la lero fai tau atu. O le mita. I na mita ia o ia i le nei mea. O le mea la le kaunga mika i oe le ke mai mua mai. Ma u le tau tala atu le TAEAO nei. Le la ka umai e perfecta i lalo i. Ia e mita i le mea. Le la ta umai e. O mea ia le la ta umai e le perfecta. Pe le wotusi lalo le perfecta. O mea ia le fina ngalo le tua. Ia tato mita ai.
mita ai, ia mita ai le tangata kerusiano, ia mita ai le tangata whatuatua, ia mita ai le tangata miotonu, ia mita ai le kerusiano, ia mita ai le tino keriso, ia mita ai le aupaia, ia mita ai le aupele. Ia, I mea la ia la ulaua atua, me ia konu. Se ilau mua tu me ia tolu, on tatu to e fo ile ilunga, I mea laifa mai, aua ke mika I mea. Aua ke mika I lo poko, aua ne mita I lo malosi, aua ne mita I lau oa. Mea la ia, fai mai, I nā mita ia o ia, I le nei mea. Whalongo whalelu fai pu mai, I nā mita ia o ia I le nei mea, ina ua mafau o ia ma ua I loa o au. Mea lele kako mika ai. Ia kako mika I lea. Ia tatou mita I lea tua. Ia tatou mita I a Iova. Ia tatou mita I a Yesu. Pea tatou I loa lea tua. Pea tatou I loa Iova. Pea tatou I loa Yesu. Aisea, leanga o lea tua o Yehova o Yesu, e mai uma ia me ia le ilunga I. E mai lea, a mai le poto, a mai le malosi, a mai le ola, le oa. O mea ai mea I e tolu, o mea lea tua. A lea le mea le wa tupu ia, oe maa uma I tatou uma, o tatou ia I lunga o le whonga ele ngi, o le makoa I kele au tangata, o lae mita I le poto, o lae mita I le malosi, o lae mita I le oa. O le mangingo le faa le tusu singa le perfecta ile ngu o le fa ia Israelu ua makua ile loa Israelu le tua onga mea ia wale loa le tua onga ua kele le poko ua kupu kele le poko ua malolosi tangata ua mita tangata I lo lato malosi ua mita tangata I le tele o tamao ainga ma le oa ma mea o le tino nei. O le alae wo mai la le perfecta I. I le fasi fai tau le pe no fai tu. O le mita. O e le te mai moa mai. O e le te whaafonga me le TAEAO ni. O e le kerusiano. O e le tangata whaatua. Ia e mita lai le melea. Whamai o le mita, I nā mita ia o ia I le nei mea, ina ua mafau o ia, o ile u mafau, ua mafau o ele te mai moa, mafau le tangata le tau talatu. Ina ua mafau o au, ina ua mafau malo, ina ua mafau o e. Ilea, wawai whale whai unga whai pu, ina ua mafau o ia, ma ua I loa au. O lo mafau ia o loa le atua. O lo mafau ia o loa Yehova. O lo mafau ia o loa Keriso Yesu. O le ale o ngau te mita I lo poto. O le ale o ngau te mita I lo malosi. O le ale o ngau te mita I le kele o le oa ia keo. Ai o kele I loa le atua. Ai o te le I loa Yehova. Ai o te le I loa Keriso Yesu. Wawai le manino o tustu singa ale perfecta. O le mele le tupu le nuu. O le mele le wa tupu ia Israelu. E mafu e maka mai le tupu. Ua matua I mita tangata. O le lato mita I mea ia o tino. I mea ia tolu. Ua lako le loa I ova lo lato watua. Ua lato le tausi ai tula fono. Ma polo a inga lena o mai le tua lato te tausi. Aisea onga ole mika. Onga ua kele mea ia. O le alai won mai. Kerusiano. A fai o oe o tangata lewa e loa le atua. A fai o watato I loa Iova le atua o Israelu. A fai o watato I loa Keriso. O le mea ngā kaunga ko mika ai. O lea, tatou mita I lo tatou atua. Tatou mita I lo tatou alii o Yesu Keriso. O le na maliu I le satauro. Ina ia mangalo oe mangalo au. Mangalo a tatou wangasala. Ai leo le tatou mita I le poto.
e le se mea le poto e whaia tātou, e le se mea le malosi e whaia tātou, e le se mea le oa, mea i e tonu, e mawhai o na lawe ina mai e tātou, le whanonga la le whakali mai, pea tātou leanga salamo. Wa vai le laurangi, i le taimi nei o lo to soifua ai ma o wola, ma tātou iai le tino nei, oka e, ne mita o tangata i lea mea, ma lea mea, ai maise o talonga, ua matua i ave i ai, le se laupa senge o le si tangata, e alu e su ele mea lea ka u le mika i le malotsi. Wa u e ilo o tali, e la u pepe, siampingi New Zealand, siampingi le Commonwealth, le mea ka o deadlift, o la u pepe. Te ilo o tau, o ke le alu i e kapuai. A whai mai e te au, kasi ana o kali alu sisi. Au ke alu te talo mo oi. Ilo la u me whaila o tali ilea. O ke a vea i ei mau i e salamo. Tolu fitu, ia fia lava oe ia Iova, o na whaia lea e ia o le mea mana o ilo roto. O ke a vea fwoi lea le mau lea Sakaria. E le o le fita, e le o le malosi, a o lo ua nganga o ua whai mai ei, lea nganga o lea tua. Hoe whai mea le fia fwoi lo ua kali. O lea, fia e alu e whai mea o le malosi. O te le anu la i ei. Ai o te talo i ei. O ke avea i ei mau i ei ka le kelo kaimi. A whaari mai anga mea i lunga o le Facebook o mea fo i alu si ei. O ke pau ai o mau ki kua i ei. A tali i e manga kua la ukalanga whaki awe. Put God first. Wha mua le atua. I e fia lava oe i a Iova. O na whaia le atua o le mea manga o ilo loko. A ele fa mua le tua, ele fa mua foi oe le tua le menga manga o ilo loko. Ole malosi. Mika tangata i lona malosi. Ai ale poko. Ai ale poto. O ke le fa ia ko le anga le poto. Alanga o le poto fa le laro langi le fa mai peteru. Fa mai a kopo fa mai o le me fa ki apolo, me fa ke mongi le poto fa la langi. Alanga sao. E poko afar pui. E poko anga oi. Ua fia ni tangata popoto e oi fai pui. Ua fia ni tangata popoto ua fai konga fiki. Ua fia ni tangata popoto ua muli lua. Ua fia ni tangata popoto ua ngā oi. Aisia, ale fa mea kopo. O le poto mai lunga, o le poto e mama. O le poto e file mu. O le poto wha le larangi, o me whake mongi. O le poto mai le atua, le kaukala ia kopo. O le poto e mama. Mea la ia, le fie toi wha lau atu, i lalo o le vaenga le o le whaitau. Mea la ia, o le fina ngalo le atua, ia mika ai, o ele ke mai moa ma le TAEAO nei, ma le tangata le kaukala. Ia whalongo lela whaitau atua. Ma ua i loa au lava o Iehova. Ia tātou i loa o ia lava o Iehova. Ai fia mika, ia e i loa Iehova. Ia o ia lava o Iehova. Ia tātou i loa, ia o loa o ia lava o Iehova. Ia o i loa Iesu o ia lava o le whaola o le larorangi uma. Vai wharer whai ingo le whaitau whai mai lorai o au lava o Iehova o le whaia le alofa. Mea la ia le o le whaia e Iehova le atua pe whaia Iesu. Ai wawai e rengi mea whare kingo. Le mo e whamai o le whaia le alofa. O ai e whaia le alofa. O Iehova le atua o Israelu. Le mika i mei e konu lenga mua. Mika le poto, mika le malosi, mika le oa. O ai e o ninga mei e konu.
Fa mai ele fianga pa ia le tua. O mea umalava o la Yehova ia. O Yehova e ona le poto, o Yehova e onga le malosi, o Yehova e onga le oa. Mai ai o elu elua, o loo ia te au le auro male ario, o le akua ngake o ninga mea ia. Mea uma le langi ma le langi ma lalo ifo le langi e one le atua. E le ai ma se kako mea. E le la se mea o le atato mita i mea ia. O le langi nei po mea ia tonu. Pe a fai ele ungi kako mea. Ai sea, langa ele kaimi e kauke o ai. Ele fai mo tatou le langi nei. A le a fa puku la fai mo ai. Wai foi le poto le. Ya la se fa se lau ku me tonu ya. Fa mai. O le faia le alofa. Wai e faia le alofa. O Yehova, o le atua o Yesu. Melua. Fa mai. Ma le faa masinonga. Ma le faa masinonga. Ma le faa masinonga. O wai e faia le faa masinonga. O Yehova le atua o Israel. O le faa masinonga le. O le faa masinonga tonu. O faa masingo le kumu le rangingi se itu lou le au faa masingo. E le ai ma se faa masingo e tonu lana faa masinonga. E va ai le faa masingo le maka e sa peka se lo malana faa iunga fai. Ai sia le anga e le ai a se si a mio tonu. Le ai ma se si a mio tonu. I le langi nei malalo le lale nei o lo tau soifua ma o lai tangata le tau tala. Fa mai e leisa tatou ami e tonu. O le tatou ami e tonu le fa mai i sei e pisi pisia e pei o le ia o le mai. Nei te laua e mita mai i laua ami e tonu. A le fa mai le fionga pa ia le tonu. O laua ami e tonu uso e pisi pisia e manu le anga laua ami e tonu. O le fai mai i, o le faia le faa masinonga, ma le ami o tonu, i le lalolangi. O fe fai i meia, e fai le lalolangi. Le alofa, o le faa masinonga, ma le ami o tonu, e fai foi la i le lalolangi, e ki kilo foi la i e. O paua la i o mea e fia i le tua. O mea kolu le o fai ko o le poto, o le malosi, ma le oa. E le fifia ile tu i mea ngā pēa kako mika ai. O mei e tonu. Lefa mai a e fia mika. Ia e mika la ina ua e iloa i ofa le tua Israel. Ina ua e iloa i Yesu. O Yesu la le o lea. O le alofa. O le atua o le alofa. O le atua o ia o le wha masino o ami o tonu. O le atua o ia o le ami o tonu. E le aise e le aise pala o le ami o tonu o le atua. E mamā pe o le kiona. Le ami o tonu o le atua. A le fai mai. A wā o mea ia o te fia iai o lo feta lai mai iai Jehova. Paua ia o mea e fia iai Jehova. I fia, i le lalolangi nei. O a mea ngai ki whaia. O a mea nei te mita ai. O e mita i lo atua o le alofa. O e mita i lo atua o le whao. O whaia le whamasinonga tonu. O e mita i lo atua o ia o le ami o tonu. O a mea ia na mua atu. O le poto. Ka mai aua ne e mita i lo poto. Le ale poto le fa mai le fionga pa ia le tu. Poto le sa ili e tangata. O le poto le fa mai o le poto le lalo lang lengi. O le vale ngai luma o le tua. Le poto le o tangata e sa ili maso e mai tonu o fale aonga. Ese la ma le poto le e fai mai ia kopo. Ia kopo le tolu. Foi po e suru ono ma le suru fitu fa mai. O le poto mai lunga e mama. Foi mea mai le poto mama.
E ke le mau e kongo whare aonga. Whawhen tato wha mau ni ele mama le poto na le mau mai kongo yo. Langa lai o tangata e whai pui pui. O whioki e si tangata e poto lea. Ngaoi, ai ka lor kankala kua whanga i kongo. Ai sea, o longa poko ngā lewa ia ngaoi ai le tupe e resi tangata. O le poto lea e le mama. O le poto whaale raro rangi, le whamai o mea wha ke mongi o mea wha ki a polo le poto na. O le poto le whamai ia kopo le e tolu whai po surono whai po sufi. Whamai o le poto e mama, o le poto e fili e mu, o le poto e anga malu, o le poto e ngana ngō fie. Mamai o le poto e tumu i le alofa Malofou o le lei. O le poto e le alofa wha pito ai. Aia, e le wha tanga alofa i fo. Le poto le, fea, poto le, e sau mai lunga, mai fea, mai le atua. O le poto mai le atua, o le poto e mama. O le poto le sa ili e tangata i le lalolangi ngei. Le alai whamai e, whamai o le poto ea. E le lea. O a mi o whate moni ma mea whapenga. O kou wa aila i. O le poto o le lalolangi ni. O le vale le i luma o le atu. A le whai mele whai tau. Awane i mita oe i lo poto. Awane i mika i lo poto. Aia. Ai e whalongo nei me tolu i ango ula ua kua. Ai fia mika. Mika inga ina ua e i loa i ova lo atua. O le atua lea, lo atua lea po i ova lea po i Yesu lea. Le te mita o ia o lea lofa. Whamai ai one mua mata upo e wha. Whai po e valu masulu ono. Whamai o lea tua o lea lofa lava ia. O le ngā? Ai fia mika. Ia e mita i a Yehova o lea lofa lava ia. Ia mita i lea lofa. Ia mita i lea tua leanga o lea tua o lea lofa. Mita la i loa tua wa o ia o lea lofa. O rare si me o le whamasinonga. O le whamasinonga tonu o lea tua. O Yehova o le whamasino tonu. O Yehova o le whamasino ami o tonu. Mei e tonu. Lewa o la patai e tua ie. Ia le perfeta o Ieremia. Ia le nuu ona ua whaalongo ngā tā tele le nuu. Ngā ua whiu le perfeta kangi e so uma. Aisea o ngā ua mika tele tangata. Whape i mai lo soi fua maso. Lo fo i ola. I le lalo langi ne. O le ale mea lea e te mita ai. O le ale mea lea o te mita ai. O le maa ngai o le whasifai kau lea. Lea o lo o tau tala mai e te au. Ia o mika la i lea li. Ia o mita i ai Yesu Keriso. Awange i o mika i mea o leo langa nge pe o whai aku lo wakari i leo whamakala aku. Ia manisi tangata, manisi alo o le tunu. O te langona e whape nā, le manatu e o ifo i mātua. O le ale mele, o le pride. O le proud of. O le mita. I mea o le tino, i mea o leo langa nei. O le whaalia vale o leo langa. Kolu a mea lefe mea lefe ompa ia le tua. O le tu ina nau o mata, ma le ku inga ngau o le kingo, ma le whaalia vale o leo langa. Nge o le pride. Mea ngā lewa sa ili e tangata. Le whaalia vale. O le mika i mea ia, mika i mea ia. Ai pure oe. O leo te tau tala atu i le upo le tua. O e whaalongolongo mai le TAEAO le nei. I le tuwhaina atu o le upo lea. Ma le upo le tua le mele te tonu i le mau lea. Whai sau filifilinga tatau. Whai sau filifilinga le lei. Ina ia ea.
ina ia e maua la le fai unga le fai tau lea. O mea ia, o lea e fia i ai Yehova loa tua, mara tātou atua. O lea lofa, o ia o le whamasinonga, o ia o le whamasingo, o le mea muli, o ia o le ami o tonu. Whea kau ke maua i le ami o tonu lea mai lea tua, kau ke maua i a Yesu Keriso. O le ami o tonu o Yesu Keriso, le ua ta o ami o tonu ina ai, o ele ke mai moa mai, mara tangata le tau tala atu, ina ua tātou talia i le whātua tua, le tau langa lea na maliu ai, Keriso Yesu i lunga o le tātou, o le whaingo fie ia, na tātou sala moa, talia, le maliu, ma le tanu mia, ma le toe tu o le tātou alii o Yesu Keriso. Nia ua e whaalongo i e le TAEAO. E le angar poko. E le lei le poto. Ai e poto ma lo whaauta. Au e ke mimika i lo poko. Ai sea, langa mawhainga ave o e le poto i le whanpui. E mawhai o ngā whaamakanga o e lo poko. E mawhainga ave o e le poko e le tunga mau. Pe le whaauta. O le ala winga o le upuka o le whaauka. O le whaa tua. E le whaauta la. O lona winga e whaa mainga o e le poto. Pe tātou mika vale. I le poto lewa tātou maua. Ai a tātou sa ili lea. Tātou sa ili le poto e mama. Le poto e filemu. Le whai mai ia kopo e tolu. Whai pasurono, whai pasufitu. Whai mai o le poto mai lunga o le poko e mama. E filemu. E ana ngō fie. O le mangai o le poko lea. E a whai ue mau le poto. Lelei. O se whautuanga mo e maa o mai tātou. A uarangi o kako mika i le poko le. Langa e leo se poko mai lunga le poko le. O le poko mai whale a onga. O ve mea mai laia o mai e resi tangata. O le system ma le larorangi. E le se system ma le tua le poko le. Tō vai poko ka ngakai ma poto tangata i e ave i e le tua mea ka o le vision. E makua i le kai whekau i le poko ngā ma le poko le au mai sao. E au mai sao e le atua i ona tangata. Perfecta. Aposkolo. Manisi o tupu o Israel. Ngā ave i le poto le. Peo ai. Peo taha victa ma Solomona manisi o tupu. Ne ua e whaalongo le lei ai i le TAEAO nei. O le sifa mai. O le malosi. Pea no whai atu. Kasi le me ua mika hai tele o tangata. I mau me o ka longa. Hai vai ta longa i nge yonga po. Sole. E makua i mulinga i le kumo loko. Ale me ale whai e o. Ole kupo le me le. Ole mimika. O le mita. O te le whaleanga la e ei. Ia te oe le ke alue. E whai awelo o tali i tālonga. Asi o kako kilo kasi ai le upo le tua. Po le a se meo fina ngalo le tua. Mo oe maa o mai tātou uma kako ke whai a. Aua ne o tātou mita i le malos. Nanga i le taimi e whai ifo i lo malos. I le taimi e ave ese i le tua lo malos. O ngā whea lea kau kua i. Whai lea tua i a Sakaria. Alu e whai a selu papelu. O selu papelu leo le a alu e whau le malu i Jerusalema. Whai a selu papelu. E leo le fika. E leo le malosi. O lo uanganga. Ua feta rai mai ai. Nea nganga o lea tua. E vai. Te leo tangata. O se papelu o fika o le tangata malosi.
hale me le o tupu i le wa a wina mai le tua perfecta fai se papel o fetalai mai le tua le o fe ka malai mai le tua fa pe e le o lo fika e le o lo malosi a o lona nganga o fetalai mai ai le tua e alu la fa pena ona alea ona manuia le o le mere ke ave fai ai sia langa lewa e fa lango lai i le nganga o le tua a fai tato te o e fai se mea i lo tato malosi e le o iai le nganga o le tua o lona winga ka ko ke fai a inga i le mere ka o ke fai o le makua i mangingo le lei o le vaenga lea e le o le fita e le o le malosi o lo ua nganga o feta lai mai ai Yehova o au Sakaria alwe fai a se papel ale ar mele o tupu nei ona po ua le faalongo tangata i le nganga o le tua ngofo fai a ele mea fai a ele mea fai le malos ke ua fai ke ua le ua mai ai sea le anga ele faalango i le nganga o le tua o le mele ngonga fau ai le mea mafai ele mele o le tele o le mita i le mita i le malosi au le mita ia Yehova le atua o Israel ale fe mai i ua feta lai mai ai Yehova o au ai alu fai se mea ia feta lai mua atu Yehova o au ia o ngai alu fai se mea ai a fai le feta lai atu le ngango le tua ia ke o ai alu fai se mea o lona winga ele i ulelei e fai ia e ngangase fai ia e mai fai ia le uma ai sea le anga ele feta lai atu le nganga o le tua ia ke o ke alu fai ngala nga alu fai o ngolo mika i lo malos o fela le wakua i lo mika fela wakua i lo malosi le wa le uma le wa e mai alele ia koa wa ai le o le manga i o lo alu fai o se mea fai a kwale fa vai fai a kumarikingo fai mai vivi ako Mafulu mai le se ona maea ma uma se ngaluenga ma se me te alu fai le anga le fa mai o feta lai mai ai Yehova o au ele o le fita ele o lo malosi o lo ua nganga o feta lai mai ai Yehova o au me muri fa mai o le mau oa i ana oa mele le o tupu nei o ngā tupulanga o loto soifua ma o ngofo i fo iau le tele o tangata ro sa ili ngei le oa le laurangi e fe mea le fiong pa ia le tu ia o sa ili oa i le langi e le o i se monga e le pala e le elea sa ili le oa i le langi ai fa fele me le fa mai fa se fai tau le wa kele tangata wa mita i le oa pe atua i le oa le ai fa matala le lei mai le fiong pa ia le tua le me o i le tangata mau oa e le fa lango lai le nganga o le tua e maua e kele e kupu ia ai ele se senga male tangata e mau oa i le atua e mau oa ona o le fasino manga le nganga o le tua kamo ko fai le pisingisi e manguia e fai ni foi le awala tonu e fai ai e le nga oi le tax ai fa feisi mau oa le tele ni ele koko ngia la ko la fonga ile mar o sa o le awala e mau ile o ali sta la kele anga me awala se nga ke fai
le ko ngia ngia ngala fonga ele malo e kango bribe tangata o official la fonga ave tupe tangata o official la fonga ai fala kiki langa tax e kipi le malo mea ngā leo lo mika i tele o tangata e maua le mea leo le oa langa o lai fai au wala pio e leo faia ni le musunga ma le nganga o le tua o le poko o le lako poko o le lako malosi le ufa poko ele oa le au warsi se fama ia le afionga pa ia le tua le kaule le afo le ngalaku ia Yesu e le ie le ale meu te fai au te maua ai le ola e whawara tara e tu Yesu ale whakau umau mea ave lea kupe mea ngā mai makiwa e sau muli mai e kia ma amolo sa tau o ngai maua leo le ola e whawara e whaku e ika le fi manga o ai sea e mangu i le oa yo le ala le tala Yesu e whainga fie i le ka mela o ngā ui aku i le pū o le au a e whainga tā i le mau o ngā sao aku i le malo o le atu hei vai le mele o i mo tangata mau o mele o i tangata mita i le oa oa le lalo langi nei o me pala o me e aki e monga o mea e lea me e whaputu e tangata i le lalo langi nga lale mele fina ngalo le tua kau ke whapukua kako whapukua le oa i le langi aisia langa i le sao i se monga e le sao i se ele e le sao i se ngaoi au meia kau ke whapukua ma kako mika i le lalo langi ringei e lea e sao i ele ngaoi meia kau ke whapukua i lalo e pala ko vaile ye vaile si tangata le I tonu le fiong pa ia le tu fa mai wa kumu o ngafale seiko wa mako I kumu o le ofi kango lo faile si fale e ave la o ye le o ma tama wai ala si la mai le tu el mele fai le ale mele o kupu loko akale wa fa ma wa lunga lona loto wa mimika I le oa wa mimika I tamao ai le wa ko su enga o fa seko le ale tala le fiongo pa ia le o e ngale vale mai o e ngale vale o e fa pukua nga mea o ai e fai mo ia ai ke lei loa e amia ku nga ngei loa nganga ai ate oe vai e kau ke lei loa la kai me o mai le oki ma le wala au le tua a ngai ke akua I oa o le raula ngai ke mika le kele o le oa ngai o ao maulima a le ufa mele fiongo pa ia le tua o ngale vale oi ngara e whapukua I mea ngā oi e whaimo ia mea ngā ki whapukua ai ngalo ia te o ngā ngei e mia ai loa nganga o ngā ngei e ke oki ai oi e whaimo ia mea ngā o lea le oa te mita oa I le lang tātou whaputu oa I le lang aua ne o tātou mita I le poto mita I le malosi mita I le oa ia le fa mai le foi o le mita I na mita ia o ia I lene mea ina ua mafau o ia ma ua faia le alofa ma ua iloa o ia le ina ua mafau o ia ma ua faia ma ua iloa au lava o Jehova o le faia le alofa o le faia le famasi nonga o le faia le ami o tonu I le lalolangi o fe faia I mea e kon o le alofa o le famasi nonga ma le ami o tonu e fai fo le lalolangi a longa pongara e fale nganga me e fale tino me e tonu o faia ko o me e fale nganga o le alofa o le fua o le nganga e fale nganga e le fale kingo mea ia le fetalai mai ai
Iova le atua o Israel o mea ia fia ia o ia. Le fai mai. O le maleami o tonu i le laulangi aua o mea ia o te fia i ai. O mea ia e fia i ai le atua. Mea ia kon o le alofa o le whamasinonga maleami o tonu. O whape i mai lo soifua ma so ufo yo. O tātou mita i mea ia. Ina ua tātou i loa o Jehova o ia o Jehova le tua. Ina ua tātou i loa o Keriso Jesu o ia o le alo le tua. Mea la ia. E te tau ona tātou mita ai. Ina ua tātou i loa o ia lava o Jehova. O le whaia le alofa, le whaia le whamasinonga, le whaia le ami o tonu, i le larorangi, ua wheta lai mai ai, lona anganga. Samoa, o le whamalosi le mo e le TAEAO. Aua nei o tātou mita le poto. A whai o tātou mau o le poto o le larorangi nei. Ia te tātou le whautauta. A whai o ea te tātou le malosi. Ia te tātou le whautauta. Ia te tātou le loto mau alalo. Aua nei o tātou mita. Le pride. Ona ua tātou maua le malosi. Ina ua tātou whape ngā mai o kako maso. Whape ngā mai o tātou tino. Aua nei ea. Nei e mita ina ua e maua le o le rangi. Ai a whai tātou te fia mita. Le whameko nito mua ma tā upu mua whai upu e tolu tas. Ina ia whaapei o na tūsia o le mita. Ina mita ia o ia i le ali. Lare me tātou te mita. Ia tātou mita i le ali. Aua nei o tātou mita i le poto. Aua nei o tātou mita i le malosi. Aua nei o tātou mita i le oa. O le hale me tau o tātou mita. Ia tātou mita i le ali. Wai le te mita i le TAEAO. O e mika i mea i e tonu. Po e mita i le mea lefa mai i le maunga. O e mita i le atua. O e mita i a Jehova. Kusa le mauia. Mo konito mo fai po tontas. Ma lua konito o mta po sfulu fai po sufitu. O le mita ina mita ia o ia i le ali. Keu siano ma la fatu tua le TAEAO. A fai o e fia mika. Mika i le ali. Aua e te mita. I le poto. Le anga o le poto fale laro rangi. O le vale ngai luma o le tua. O le poto o ina o le poto fale tangata. O le poto e ele lea. Ia tātou mita i le poto. Mai lunga pe o na fai mai a kopa tonu fai msunu ono. Mare fai ipo sifunu mare fitu. O le poto e mama. Hele o le malosi. Ne e mita i le malosi. Pe o na fai mai seu papelu. Wa Sakaria ia seu papelu. O mai le tua il perfetta alu e fai ia seu papelu. E le o fika. E le o longa malosi. O lo uanganga o feta lai mai ai. Le tua. Whapuku le oala. Oa ke mika i oala. Aizia. Lenga ke le sao e le malo le tua. Ie maka mau le oa. O e fia ai fo ai. O e fia mana mia so sani fo ai. Ai leo le va ai atua. O le aoki le sitangata. Ala ke mangu ai leo. Fa mai lo le e fai ngofie i le kamela o nga ui atu le po le au. O le mau o e fai nga kaonga sao aku. I le malo le atu. Ia.
whamania mai le tua ne tae. Whaatoa tu ele anga pa ia. Ia le whamalosi di tae au nei. Mo e maa. Tātou talo. Ia vai le tua o le mātou ta maa. Whaftai mo la upu i le tae au nei. Ono whamanatu mai e a te mātou. Upu o le perfecta i a Israel. Ina ua matua i tupu le mita i lo nuu lo mātou atua. O se awa onga, o se awa inga fo i mo i mātou. I le nei fo i au ngā tupu langa. A whai mātou te fia mita. Ia mātou mita lava i lawa fio. Ia mātou mita lava i liani. Le li iero mātou atua, anganga pa ia wha atoa atu. E lawa fio le nei fe au man nei sa vali ai whinangaru maloto o tangata. Le au whatu tua e masi o lau e kale sia le TAEAO ni. Tama, ia lawe ina si anganga molo malo, ai ia whasili nai, o na wha malo sia ai le tino ke riso, ina ia tasi le tino ke riso. Se upo o tau tala i te mau le tusa malau whafonga le TAEAO ni. Wha mangalo mai au o lau o. Ia matuavi ia oe, nei maso umai o atu i le whavavau lava. Le suafa paia, le suafa mamalu, le suafa maualunga, le suafa loloto, le suafa lautele, le suafa lo ye le alofa, o lo tumu i le alofa muti vale, le suafa leo lo mato li o Yesu ke riso, o te talo mavala o to ene. Amen. Amen. Ya, le tu nei tu la reso. Ma ia te nei le tunu Malofou Mafulu, ia to fa soifo, Samoa.